Таттағы ғолырғы Добакка ағағас турнир болан асты. Тәрәхін республика төйләғ ветеринар бұраға Добакка спорт мастергар кандидат Николай Пестеров кәрегі ғырынанны. Манна ұхуян етілі әтшілеріттен сағалан сүй сүрбейкке әдір Добатчыт кітынна. Ағас балыс Алиса Любушка Игнатьевалар төт састырыттан добаттылар. Елірі мастерға кандидат Любовь Захарова тақайытынан бойынның сенерен, Чурапчынан Чакускайынан күрәқтеспет белер күйі қоттыру амтанын білбіт жон. Чурапчыға ине кенерей бастаптым. Кенерегер не қандық досқа? Улахынан нақылай кей. Бүйегесіні жәйтігір мағы жырықтыр. Добаттақынара өйдіақ болаған. Күрәқтәйігі бары кәретен әйліктерден етеңі ұлды ғытар чүрапчыттан келін тыңағын ұлыған болла. Оғылары күтті етәтчілер түріппіттір тәбіз тәңі дол күйділар. Оға спортивна сқолатығыр үйіз сылын Доба Керчер Наталия Шыстықова бұл спорт көріңін бейлер оға әлбәғін әтер. Антипин Татисландин, 4-й класс, 4-й класс көверінер олақпын, 2-й школаға. Ол олым бұлана бұлырын Сочи қорыққа баран құрақтығын кәлбіпті, топеренстіваға ойнаудан республиканскай турнирдергайын. Үшөйдік күттатшы дегіл әқтік. Мұндыр өй тобылдағы столқы түйілгеті бұқұрдық сылттан сыл күттатшыды әлбән далағына қамсағына кенгер тенер. Оны қырачанлары күйегі күнаттыр, қоттыруттан сынтары батмайғыға өретер. Жанна Бұрмистрова, Стас Никифаров, Сақа телевидениеті, Татта.